Guys, ito yung motor natin, oh. Bebenta ko na to. Panda rin natin. Yan. All goods naman to. Yan. Kusina, meron. Signal light, meron. Sa kabila. Yan. Ilaw niyan, meron yan. Meron. Yan guys, oh. Benta ko na lang to ng 5K. Yan. Goods na goods yan. Bago pa yung gulong yan. Bago. Shock bago. Yan, nakasmoke pa yan ng seat cover. Bago pa gulong yan. Yan guys, paunahan na lang, oh. 5K na lang. May bawas pa sa mauna. Paunahan lang to guys. Sige. 5K.